Shalom. Wah. Mari dage. Mari man tuhu. Nabawan, turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalian enda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina i bas kebaktinta enda. Mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku wari-wari si reh enda. Man kekelengen kami si membutuhken pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Sue alu si ipeseh Moderamen GBKP, bulan Oikumene PGI ilakoken alu make tata ibadah Gereja Masehi Injili di Timor, GMIT. Erpalasken si e, maka bulan Oikumene PGI i GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu enda, 31 Mei 2026. Momo sipeduaken i bas GKPS, kerna lit acara lakon Persekutuan Doa Oikumene, PDO-HANA se-Yogyakarta ilakoken i GKPS Yogyakarta, e maka i bas wari Senen 8 Juni 2026 jam 15 seh 18 WIB, lahan parkir gerejanta ipake guna mendukung kesuksesen acara enda. Bage pe kerna rapat BPMR ilaksanaken i bas Minggu tanggal 31, minggu enda, jam 10.30 seh 13.30 WIB i ruang konsistori. Bage pe sermon untuk selanjutna menjelang SMR 10 Juni sermon, sidang majelis runggun Kamis 11 Juni 2026. Ya, maka mari kekelengen kita kerina jemaat Tuhan si dukung kerna rangkaian rapat enda, bage pe persidangen, gelah banci erdalan alu mehuli. Bage pe kerna informasi kolekte khusus i bas minggu enda, 31 Mei 2026, enda guna kas inventaris. Bage pe peruntuken selanjutna itaruhken kari kolekte ekstra bulan Oikumene PGI, bage pe ras kas inventaris lit kari dua, ibagi dua kerna si enda. E maka tanggal 7 Juni enda ibahan acara ngawanken penegun sidi, e maka pe enda kari lit kari ekstra, kolekte ekstra guna ngawanken bage pe penegun sidi. Selanjutna, sue alu ipeseh Moderamen GBKP, Minggu UM ilakoken alu make liturgi kebaktin tata ibadah i bas Gereja Kristen Injili di Tanah Papua, GKITP. Erpalasken si e, maka Minggu UM, United Evangelical Mission, organisasi gereja global, i GBKP Runggun Yogyakarta ilakoken i bas wari Minggu 7 Juni 2026. Enda pe berkaitan ras i pelaksanaan kerna pengawanken. E maka ngawanken penegun sidi ilakoken i bas wari kebaktin Minggu pagi, tanggal 7 Juni 2026. Kerna persikapen ilaksanaken hari Sabtu, 6 Juni 2026, jam 17 WIB. Selanjutna kerna PJJ, PJJ Korinti ilaksanaken hari Senin, 1 Juni, selaku tuan rumah e maka kekelengenta Nande Abel Perangin-angin Beru Tarigan. Sektor Filipi ilaksanaken hari Senin, tanggal 1 Juni 2026, jam 10 WIB, ingan pulung i ruang konsistori, si mada jabu e maka kekelengenta Pertua Emeritus Bapa Gebi. Bage pe PJJ Galatia ilaksanaken hari Rabu, 3 Juni, si mada jabu e maka Bapa Viena Kaban. Runggun ngataken bujur man turang seninanta si enggo nehken persepuluhen bage pe ras persembahen pengataken bujur, enda pe enggo lit tergelar i bas momo. Tuhan si masu-masu kerina dalam perkegeluhenndu. Terjang jenda momonta ras kerinana bicara lit kari si ateta oge enggo iserkan kami tim sekretariatan ku grup-grup WA-ta kerina berbentuk PDF. Masuk kita ku kata penaruh. Perpulungen si kelengi Tuhan, sendah pulung kita i bas keriahen ukur, Ngejapken lias ras keleng ate Dibata i bas perdalinen persadan gereja-gereja se-Indonesia, Persekutuan Gereja-Gereja di Indonesia, PGI. Arah erbage-bage ingan si ndauh, erbage suku si pelain-lain, kin erbagen cakap, bahasa, ras budaya, kita enggo irakut jadi sada, labo erkiteken gegeh, tapi erkiteken perkuah ate Dibata si mbelin si ialoken kita arah AnakNa Tuhan Jesus Kristus. Desken uis si mehaga, si itepa arah erbage-bage rupa benang. Bage me kegeluhen gerejanta ipersada i bas kekelengen, ipegegehi i bas pengarapen, janah itegu gelah jadi kesaksien si nggeluh. Sendah i bas kebaktin pengataken bujur ulang tahun PGI pe-76-ken, sekaligus bulan Oikumene, si peseh berita kesangapen ras kejuah-juahen ku tampuk doni. Marilah terus sipebagesi keleng ate Kristus i tengah-tengah persadanta. I tengah-tengah doni si luka erkiteken kinila adilen, perbeben si mesangat, doni si erceda ate dingen tangis erkiteken erbage krisis, marilah reh kita nembah alu kinitekenta. Dibata ras kita kap, dingen Dibata setia i bas padanNa. Marilah nembah ku Tuhan alu kesah ras kebenaren Dibata. Pujilah gelar Tuhan alu meriah ukur. Perpulungen, mari radu ras kita tedis kerina sipuji Tuhanta, radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 205 ayat 1 ras si peduaken. Kebaktin pengataken bujur ulang tahun PGI pe-76-ken ras bulan Oikumene enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame idur Tuhanta nari ngarak-ngarak kita kerina gelah. Amin. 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 Asa bancina perpulungen kundul. Kebaktin bulan Oikumene ras perayaan hari ulang tahun PGI pe-76-ken tahun 2026 enda ilakoken erpalasken ayat pembimbing 1 Korinti 12 ayat 12. Bagi sada kula melala ringringna, bage me Kristus e. Amin gia melala ringring e, tapi sada kula nge. Erpalasken Kata Dibata enda, rende kita memuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 209, bait si pertama, dua ras peteluken. Pengakun dosa. I bas pusuh si mbagesna nari, si tuhu-tuhu erkadiola erkiteken dosa si ilakoken i bas kegeluhen, maka marilah kita reh ku adep-adepen Tuhan alu pertoton, janah ta mindo pengalemi idur Dibata nari. Mari tole sigejapken kelepakenta i bas paksa teneng. Mari sipeseh pingko-pingkota man Tuhan arah kita rende i bas Kitab Ende-endenta 211 bait si pertama ras peduaken. berita kerna keleng ate Dibata, selaku persuruhen Tuhan Jesus Kristus, kupeseh man banta. Tapi adi siakuken dosanta man Dibata, isehkenNa me padanNa, ilakokenNa kai si bujur, ialemiNa dosa-dosanta, janah ibersihkenNa kita i bas kerina perbahanenta si la payo. Ibuat i bas 1 Johanes 1 ayat 9. Bujur man Dibata. Perpulungen si salamen kawes ras kemuhen. Mari sisehken pujinta erkiteken keleng ate Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 269, bait si pertama ras peduaken. Alu mehamat perpulungen tedis. Pengogen Masmur, Dibata si Mada Kuasa, pujilah Ia, ibuat i bas Masmur 147 ayat 7 seh 11. Endekenlah ende-enden pujin man Tuhan. Rendelah muji Tuhan alu kulcapi. Ia kap si engkimbangken embun i langit. Si mereken udah ku doni, si peturah dukut i uruk-uruk. Ia kap si mere nakan man rubia-rubia. Si mere nakan man perikak, si erciap-ciap ku ia. Tuhan la ngena atena kuda si megegeh. La diatenna tentera-tentera si mbisa. Tapi ngena atena man kalak si erkemalangen man baNa. Si ernalem man keleng atena si tetap. Pehagalah Tuhan, o Jerusalem, pujilah Dibatandu, o Sion. Mari sipenangkih ende-endenta pujinta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 310, bait si pertama ras peduaken. bancina perpulungen kundul. Mari sibegiken persembahan pujian i bas sektor Galatia nari. Sikataken kami bujur man persembahen PJJ sektor Galatia. Jadi kemulian man gelar Tuhan. Tuhan memberkati. Ngoge kita Kata Dibata. Sebelum kita ngoge Kata Dibata, ertoto kita. Bapa kami si i Surga, kami ngataken bujur man bandu, enggo Tuhan mereken kami kesehaten ras kesempaten banci ersekutu ku rumahndu enda. Bapa, seh kami ku ngoge Kata Dibata, kami mindo kuasa ras pimpinenndu Kesah Si Badiandu, gelah mereken kami kekuaten, kebijaksanaan ras pengertin. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus. Amin. Alu mehamat perpulungen tedis. Kata Dibatanta ibuat i bas Jesaya 42 ayat 10. Endekenlah ende-enden si mbaru man Tuhan, i belang-belang doni, penangkihlah man baNa puji-pujin. Ergeruh-guhlah muji Ia. O lawit ras kerina isina, rendelah, o negeri-negeri si ndauh ras si ngianisa. Malem tuhu-tuhu ate kalak si megiken Kata Dibata dingen ndalankenca. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Asa bancina perpulungen kundul. Terpujilah gelar Tuhan. I bas Minggu Oikumene enda, radu ras kita kerina bengket i bas liturgi oikumene arah gereja GMIT, e maka lit perbedan-perbedanna, tapi mbabai kita kerina ersada i bas Tuhan. Mari ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si Mada Kuasa bas geluh kami, terpujilah gelarNdu i bas wari enda. Meriah kal ukur kami i bas kinirsadan kami ras Kam, tergejap maka mpeturah kiniteken. I bas wari enda pe ersada kami i bas Minggu Oikumene, bage pe minggu enda kami Minggu Trinitatis i bas GBKP. Ersada i bas Tuhan, gelah kami megegeh, gelah kami ngadap man bandu, bage pe makeken kuasandu erguna i bas kegeluhen kami. Terpujilah gelarNdu. Endesken kami geluh kami ibadah enda ku bas tanNdu. KemahenNdu pe ngendesken kata enda arah perkuah ateNdu, seh ku pusuh kami, Kam masu-masusa. Kam si mereken kiniteken peturah bas pusuh kami. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Terpuji gelar Tuhan i bas wari enda, maka Kata Dibata si oge i bas Epesus 4 ayat 1 seh 6, iogeken secara tunggal, bagenda Kata Dibata man banta kerina i bas cakap Karo. Epesus 4 ayat 1 seh 6, kinirsadan kula, ayat 1, E maka aku i bas penjara erdandanken kudahi dahin Tuhan. Mindo man bandu, nggeluhlah sue ras kecibalndu, si enggo iaturken Dibata man bandu, asum tangtangna kam idilona guna ngikut Kristus. Meteruk min ukurndu, lemah lembut, dingen saber. Ula kam pergelut sapih-sapih kam erkiteken kekelengen si lit i bas kam. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah. Bage me pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. La Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit dingen si nggeluh i bas kerinana. Terpujilah gelar Tuhan. Mejuah-juah, salam ate metedeh man banta kerina i bas gelar Tuhan. Shalom. Malem kal ateta i bas tiap wari kita ngikutken Kata Dibata. Tapi i bas ngikutken Kata Dibata e pe lit ka nge tantangen. Kemalemen ate banci reh man banta kerina adi tuhu sigejapken Dibata ringan bas pusuhta. Damai sejahtera, kebahagiaan itu akan kita rasakan saat kita memandang Allah dan memegang janji Allah. Apakah di dalam satu rumah? Apakah di dalam satu gereja? Apakah di dalam satu bumi yang kita tinggali ini? Minggu Oikumene menjadi minggu yang spesial bagi kita hari ini, karena di dalam Minggu Oikumene ini bersama-sama kita melihat apa pesan Tuhan, kai nge pesan Dibata man banta kerina. Pesan Dibata, tiap kita pulung, tiap kita reh ku rumah Tuhan, tiap kita jumpa, ngerana Dibata man banta. Bage pe mpeturah ukur, gelah tuhu-tuhu kekelengen Tuhan e seh man banta kerina, banci ka teridah i bas kegeluhenta. Temanta wari enda, sada kula, sada kesah, sada pengarapen, guna kiniersadan. Mari sinen sada slide enda. Ya. Adi kami, idah kami i bas Epesus 4 ayat 1 seh 6 enda, maka situasi kitab enda latar belakangna pe perpulungen, situasi keadaan jamanna terjadi i bas hampir-hampir kerina jaman lit bage. I je i bas perpulungen Epesus enda, idah Paulus, lit perbedaan-perbedaan. Kalak Yunani ras kalak Jahudi, sada kiniteken ia, tapi beda rasa. Kalak Jahudi rusur katakenna, kalak Yunani enda la erkiniteken, susah kal ras ia. Adi kita kalak Jahudi, pantas ialoken Dibata totonta, sebab nai-nai nari kita nembah Ia. Lebih iakapna bana kalak Jahudi enda. Adi kalak Junani enda nina ka, la tehna adat. La tehna kebiasaan-kebiasaan. Labo tehna kai pe. E maka rusur ia la siangkan. I jenda me lit tembok pemisah, sada nge ia, tapi pusuhna terbelah. Sada ingan, tapi pemikiren ras perukuren terbelah. Lenga ka situasi i bas keadaan kota e, melala kalak pentar, melala kalak si meteh kerna ilmu pengetahuan. Adi pernah si inget kerna kota Epesus enda lit kang perpustakanna. Deher perpustakaan e pe lit ka ingan i je toilet si enggo toilet duduk, enggo lit jaman si e. Pentar kerina. I bas e idah Paulus keadaan e, idah Paulus keadaan e, e maka i bas pasal 4 ayat 1 katakenna, i jenda tuhu-tuhu luar biasa adi sinen i bas nats khotbah enda. E maka aku si i bas penjara erdandanken kudahi dahin Tuhan, mindo man bandu, nggeluhlah sue ras kecibalndu si enggo iaturken Dibata man bandu, asum tang-tanang kam idilo guna ngikut Kristus. Seh ku pusuh Paulus turikenna si sederhana tapi mbages kal makna kata enda. Paulus mau mengatakan, "Walaupun saya di penjara, tapi aku mengasihi kalian. Aku di penjara bukan karena kejahatan, tapi karena mengerjakan pekerjaan Tuhan. Ayolah, bangkitlah. Kerjakanlah sesuai dengan apa yang sudah diberikan Tuhan. Kecibalndu, keadaanmu, situasimu, apakah kamu orang pintar? Apakah kamu punya panggilan? Apakah kamu punya pendapat? Apakah kamu punya ide? Apakah kamu punya yang lebih sesuai ras kecibalndu e?" nina Paulus. Terlebih i ayat 2 katakenna, "Meteruk min ukurndu, lemah lembut, dingen saber, ula kam pergelut sapih-sapih kam, erkiteken kekelengen si lit i bas kam." I bas Kristus kepeken kekelengen e mbabai kita meteruk ukur, mbabai kita lemah lembut. Adi bas bahasa si deban, terjemahan-terjemahan si deban, lemah lembut enda bagi sekalak, bukan sekalak, bagi rubia-rubia si jinak, seperti seekor dog, ya, yang patuh jinak kepada tuannya. Jinak, nurut. Dikatakan itu lemah lembut bukan suaranya saja, tapi juga cara berpikir, hatinya yang penuh perhatian dan nurut kepada Tuhan, lemah lembut. Bisa mengambil bagian untuk merangkul pendapat, untuk merangkul kebaikan, untuk membawa kemajuan, lemah lembut, soft, dingen saber. Ula kam pergelut, nina. Jangan mudah kali sakit hati, amin. Jangan mudah kali retak, broken hatinya. Dari mana broken ini asalnya? Dari tidak dekat dengan Tuhan. Mudah broken, mudah retak, pring, gitu. I bas enda mengatakenca maka usahakenlah, berarti ada respon. Usahakenlah tuhu-tuhu maka persadanndu si ibereken Kesah e tetap irakut alu nteguh i bas perdamen. Kuncina kal kata Dibata enda, kalak Kristen e lit meriah ukurna erdame. Meriah ukurna ersada guna memajuken kerina tujun-tujun si enggo iendesken Dibata. Nukah ia ngidah si mehuli si ngena ate Dibata terus ku bas kempak kemajun-kemajun, baik bas jabu, baik bas gereja, baik bas pendahin. Idatna perdamen e, idatna bas pusuhna, meriah akapna erdame, meriah akapna lit kemajun-kemajun, erpalasken kekelengen. Amin gia mesera, la nukah. E maka Paulus ngatakenca ngerakut ia kerina, kita enda nina sada ngenca kula, janah sada ngenca Kesah, Kesah Si Badia e, bage pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen. Cinta, ya, sada pengarapen. Adi kalak Kristen lanai lit pengarapenna, peltep kekelengen e. Peltep itu putus. Putus itu sama dengan kita memotong rotan. Nggak bisa lagi disambung. Uga atendu uga, uga ateku uga, atendu je, peltep. Lang idah nari kiniulin, em si ula min bage, nina Paulus. Ula min kam bage, rugi kal kam. Sebab kekelengen Tuhan e mpeturah kinirsadan, mpeturah ukur, gelah banci kita radu ras sijemaken pusuh, sijemaken tan i bas gelar Yesus. Adi erturangku me labo sijemaken tan, lah bage. Ertina nggit kita maju ras i bas Tuhan. Lit pengertin guna ngaloken si mehuli i bas teman e, amin agia melala kekurangenna, melala kesalahenna. Tapi idah e guna kemulian Tuhan, dat si mehulina. Em igengken Paulus i bas penjara ia. I bas ingan si labo nukah, penjarana e dagingna pe mungkuk. Adi iperagaken, kundul bage ia, dagingna e pe bage. Meriah ukurna guna nerangken kata Dibata e man perpulungen Epesus, sebab ietehna la ia siangkan Jahudi ras kalak Yunani enda. Rugi kal kata Dibata e adi kita la siangkan. Em pesanna. Sada ngenca Tuhanta. Ya, ku ja pe kita kiam, sada ngenca Tuhanta. Ku ja kita, ya. Sada ngenca Kesah, ku ja pe kiam, darami Dibata kita, siah-iahen kita. Sada kiniteken, sada peridin, kerina kita enggo ibaptis i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Me rugi kal adi sirang-sirang pusuhta sada ras si debanna. I jenda sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana. Ia i babo kerina si nasa lit, si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Ibaratna CCTV, enda me lit CCTV-nta. Idah Dibata, ini CCTV dunia, CCTV Dibata e, kerina idahna, seh ku pusuhta pe idahna. Ngerana kerna oikumene, e me sada rumah, oikos, ya, satu tempat rumah yang didiami. Sada kesaksin ras bas kalak Kristen i Kupang, keluarga senina turangta i Kupang, kesaksinna bagenda. Bapa anak, banlah bapa ina gelarna ma bage. Nande ina. Ntah pe bapa X atau nande X. Siapa pe banci, beru kai pe banci, tapi jah Kupang ma bage. Bapa ras nande enda kurang ia siangkan. Enggo kuliah anakna ku Jogja. Galau pusuh anakna enda. Engkai bapa ras nande enda rusur la siangkan. Sami sada rumah, tempa rusur la ia siangkan. I bas anakna jurusan psikologi, sebab kami terinspirasi kang, lit mahasiswinta reh ku rumah, sungkunna, "Pendeta, gimana sih keluargandu?" nina. "Boleh nggak kami mewawancarai?" "Boleh." Kepeken kesaksian anak Kupang enda ndai pe mirip, berarti benar ya, kesaksian ini terjadi ya. Dari Kupang, dia kuliah, dan dia kuliah di UGM. Dia mewawancarai mirip dengan wawancara yang kami alami bersama Naras. Dia jurusan psikologi. "Boleh nggak diwawancarai keluargandu, Pendeta?" "Boleh." Jadi anak Kupang enda arah kampus membuat satu tugas gelah iwawancarai keluargandu nina. Kami iwawancarai anak jurusan psikologi enda ras naras uga kerina situasi keluarga. Ijawab, kerina ijawab. Jadi kesaksian enda pe tertulis, ituriken kekelengenta enda uga belinna keleng ate Tuhan, bas sada rumah, la siangkan, e maka turah ukurna, "Mak, Pak, ada tugas kami dari kampus, boleh kami mewawancarai, Mak, Pak?" "Boleh," nina bapakna, "adi la wawancara kari, la dat nilai aku," nina. "Banci," nina. Seh penungkunen e seh buena, sada penungkunen i je itulisken. Apakah bapak dan ibu saling mencintai selama enda? Mungkin itu ditambahkan anaknya, ya. Tapi inget kami, seri kang penungkunen e, kami pe isungkun kang jurusan si seri enda ndai. Jawapen i bas bapa enda ngandung ia. Jem Kesah Si Badia e reh ku orang tuaku, nina kesaksin kekelengenta enda ndai. Reh bapa ngandung ia, ia leben mindo maaf. Sedekah enda melala kal kekurangenku, salahku. Mamakndu enda mulai kin erjabu kami, maka lanai kuinget janjiku ndube, nina. Nandena pe ngandung. Aku pe bage, nakku. Kenca enggo lit melala pergumulen, maka lanai lit perdamen aku ras bapandu. Tapi puji Tuhan, nakku, kam kuliah, nina. Puji Tuhan, nakku, kam kuliah. Mekuah denga ate Dibata man banta, kuliah kam, nina. Enggo ngandung ia teluna, video call, video call, video call. Enggo ngandung teluna, sada ngenca anakna. Sada ngenca anakna enda ndai. I bas si me, turah bas ukur kami, payo kal Minggu Trinitatis enda, Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia. Jabu enda ndai, sada rumah, sedekah enda, melala kekurangen, tapi enggo ia ersada. Kami pe, bas keluarga kenca enggo kami iwawancarai ndai, reh idahna kerja sama bas pelayanan e, i bas isungkuni, i bas wawancara ndai. I jenda ngatakenca maka Dibata ngenca mpeturah ukurta i bas ersada, baik bas gereja, baik i bas rumah. Sada kula, sada kesah, sada pengarapen guna kinirsan. I bas perjabun pe lit kata sada kula. Adi lenga erjabu lenga banci sada kula, ma bage? Sada kula ras Dibata. Kita enda sada kula ras Dibata. Persepsi manusia yang terbatas ini dimampukan dengan kuasa Roh Allah, e maka tendinta enda Dibata punana. I je me kulanta si terbatas enda ialoken, dosa e ialoken, enggo itebus i bas Yesus Kristus. E maka ersada i bas Kristus e me si erbahanca kita ngasup ngaloken perbedaan jabunta, temanta, pelayanan, pendahin, pekerjaan, tantangan di tempat kuliah, i bas sada kula ras Kristus, Kesah Si Badia e nge erbahanca ngasup kita meriah ukur. Tiap hari ada tantangan. Tapi kembali kepada-Nya, kembali kepada-Nya, em si erbahanca ngasup. Bagi Paulus i bas penjara, tapi ia erberita, "Nggeluhlah sue ras kecibalndu, si enggo iaturken Dibata." Meteruk ukur persadan i bas perdamen. Alu ende-enden si mbaru, em nina Yesaya, em sada pilar i bas geluhta, ende-enden si mbaru e kai? Hidup baru, yes. Apa itu hidup baru? Seperti Nikodemus, dia hidup baru karena nuraninya sudah mati. Tapi ketika nurani itu masuk Roh Allah, maka di situlah hidup baru orang Kristen itu di dalam baptisan nurani nina kin, i bas gelar Bapa, Anak, ras Kesah Si Badia, nggeluh. Ukurta, hidup hati kita ini bersukacita. Tapi nurani, pikiran, perkataan yang masih selalu kepada seretan negatif, dia perlu kembali dibaharui. Itulah kita. Semua orang yang sudah dibaptis tentu sudah hidup baru. Apa artinya hidup baru? Tendinta enda si enggo mate kerna dosa, enggo ipegeluh Dibata. Itulah hidup baru. Harus kita pahami, hidup baru itu adalah tendi, jiwa, nyawa kita yang sudah mati karena dosa dihidupkan di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Itu arti hidup baru. Nggeluh i bas kegeluhen si mbaru. E maka reh ia rusur ku Tuhan. Adi kote ia Tuhan nina. Adi la ia siangkan, toto ia, mindo gegeh ngandung ia perban salah dosana. Adi lit pergumulen, reh ia ku Tuhan. Adi lit keriahen pe, bujur Tuhan. Tendina lalap terkait dengan Tuhan, itu hidup baru di dalam Yesus. E maka kekelengen kami, nggeluh si mbaru e, alu ende-enden si mbaru, adi bas kitab Mazmur, adi siikuti piga-piga minggu si lepas kerna Minggu Kantate, maka bernyanyi itu siru. Siru itu, bernyanyi itu seperti pedang, ya. Itu senjata rohani orang Kristen, bernyanyi salah satunya. Gegeh kuasa Kesah Si Badia, ibere Tuhan man bangku tiap jam. Segar kembali pusuh si kote ndai, pusuh si lemah ndai, segar kembali. Em gegehta. Guna kai? Melawan pikiran yang salah. Pikirenta nge enda si salah. Adi pikiren kalak salah, si teh e salah, ula kita ikut si salah. Tapi adi terkontaminasi kita pikiren kalak, kita pe ikut salah, maka kita pe gedap kerina. E maka perlu kita tetap berwaspada kerna jaman si gundari, jaman kegelapen nina piga-piga kalak. Adi kalak Kristen ngatakenca terang sebab terang Kristus lit i bas ia. I bas minggu enda kita GBKP e me Trinitatis, i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah Si Badia. Teluna enda enggo lit gegehna bas kita. E maka, minggu oikumene enda sejalan kerina, 76 tahun PGI enggo lit, maka iangkat me liturgi GMIT, ya. Kami searching di Google, maka GMIT ini sudah ada tanda-tanda kinirsadan i bas Kristus lebih kurang tahun 1600-an. 1600-an. Bangkit dan semakin banyak orang menerima Kristus, 1933. Bayangkan berapa abad, maka semua kampung, kota itu boleh sampai firman Tuhan. La kap nukah, mpeturah kiniteken. Pelayanan GBKP Jogja, Solo, Solo, satu nyawa adalah kebanggaan di dalam Kristus. Amin. Dua nyawa, tiga nyawa, empat, lima, dan orang yang sudah lewat di dalam pelayanan PI Solo itu, itu adalah berharga. GMIT enda ratusan tahun maka enggo turah. Kita piga tahun denga kapndu bas Solo i, me labo kita lemah melayani. Teruslah dahiken dahin Tuhan e alu keleng ate, alu rencana Dibata. Adi rencana Dibata tentu mberitaken, pegeluhken, lanjutken, usahaken, layani. E Solo, lenga ka lit Magelang, temanta enggo lit baptis Magelang nari, Bapa Janari, ya. Enggo baptis anakna jenda. Magelang nari ya gereja ku jenda. Lit ka temanta Magelang si debanna, apakah ada rencana Tuhan? Dibatalah mpeturahsa. I jenda me kekelengen Tuhan, Paulus jadi gambaren man banta, gelah si endeken ende-enden Tuhan e banci kita ermeriah ukur. Pesan bulan oikumene enda, mabai kita ersada, mabai kita ertoto, mabai kita erkeleng ate, mabai kita menyemangati untuk bersama di dalam dunia yang penuh persoalan, tapi satu dalam cinta Tuhan. Dalankenlah bagi si ngena ate Tuhan. Terjadilah perubahan, terjadilah pertobatan, bas jabunta, bas dirinta, bas temanta. La pe bagi ukurta, salam di dalam damai Kristus. Dibata mpeturah ukur meriah kerina. Damai Kristus man banta, sebab wari enda enggo turah i bas pusuhta kinirsadan. Bagi invokasio katakenna, bage pe amin nterem gia kita, tapi sada kula kap kita i bas persadanta ras Kristus. Janah kita ipersada kerina bagi ringring i bas sada kula ras anggota-anggotana si nterem. Damai Kristus man banta. Mari salamen kiri kanan sekali nari, kataken damai Kristus, sada i bas Tuhan. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa i bas geluh kami. Ajari kami, Tuhan, erlajar arah Paulus, si keleng kal atena Kam, ikutkenna Kam. Mesera kal nehken Kata Dibata, tapi tetap ikutkenna Kam, seh asa gundari surat enda mpegegehi kami. Ajari kami milih megenggeng i bas Tuhan. Bage pe ajari kami meteruk ukur, lemah lembut dingen saber. Ajari kami erkiniteken sikeleng-kelengen i tengah jabu, i tengah perpulungen. Ajari kami tuhu-tuhu persadan si ibereken Kesah e tetap irakut nteguh i bas perdamen. Bage pe sada ngenca kula, sada ngenca kesah, bage pe kami kerina idilo ku bas sada pengarapen. Tetap nggeluh Kata Dibata bas pusuh kami, mbabai kami ermeriah ukur. Sebab Kam kap Dibata si tuhu-tuhu, makeken kami guna naksiken keleng ate Tuhan. Terpujilah gelarNdu. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i tengah-tengah doni enda alu sikap sempurna si belasken. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata. Aku tek Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Terpujilah gelar Tuhan. I bas kerina dampar kegeluhenta, tek kita, Ia me si natang-natang kita, si mereken keriahen, si mereken dame ras pengarapen guna ndalani kegeluhen enda. E maka, ngataken bujur kita man Tuhan, Kata Dibata palas i bas kita nehken pengataken bujur enda, Masmur 96 ayat 8. Pujilah gelarNa si mulia, babalah persembahen, janah reh ku rumahNa. Tupung kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari rende kita i bas Kitab Ende-enden 471. Ermengkah ukurku. Bujur Tuhan, keleng min aku. Kam lembu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah kurangku, la kam i bas aku, erdahin pelayanen si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan, di perlindungku, erohken min Tuhan persembahenku, bage geluhku jadi perkakasku, segedang geluhku. Ukurku ras kataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam lembu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kurangku, la kam i bas aku, tetap kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan, di pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, bage geluhku jadi perkakasku, segedang geluhku. Ukurku ras kataken bujur Tuhan, kelengi min aku. Kam empu geluhku. Enda ngenca Tuhan persembahenku, kerina geluhku, kesah ras kulangku. La kam i bas aku, enda kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken. Sada ngenca Tuhan, lit pemindonku, aloken min Tuhan persembahenku, bage geluhku jadi perkakasku, segedang geluhku. Terpuji gelar Tuhan. Genduari ibereken kesempaten ertoto pribadi lepas pribadi i bas Minggu Oikumene, i bas kinirsadanta ras Tuhan, maka banci kang kita nggejapken kegeluhenta bas jabu, bas pergumulan, bage pe bas pendahin. Ertotolah, endesken kerina man Tuhan. Sipersada totonta. Ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab Minggu Oikumene enda mbabai kami ngejapken Yesus erkeleng ate la ersibar, la ersibar keleng ate Tuhan. Tidak terbatas kasih Allah bagi kami. Melalui PGI, melalui keluarga, melalui gereja, melalui kehidupan pribadi lepas pribadi. Kami terhubung di dalam cinta kasih Kristus. Kami sungguh bersyukur, ya Bapa. Pakailah kami untuk memuji dan memuliakan nama-Mu. Doa-doa pribadi kami, pertoton kami pribadi lepas pribadi, enggo ibegikenNdu. Enggo ialokenndu kerina toto kami, Kesah Si Badia ringan i bas pusuh kami. Gelah i bas Kristus e kami berlayar i tengah-tengah doni enda, aman, tenang, seh ku bas tujun, seh ku kematen, jumpa i bas perkuah ate, keselamaten, kekekalen e. Ajari kami tupung kami nggeluh denga, tetap mpesikap si mehuli, ngenen pusuh kami sekalak-sekalak. Kami boleh melihat hati pikiran kami pribadi lepas pribadi. Kami percaya di sana ada Yesus untuk mengendalikan, membawa kami di dalam firman, di dalam kuasa Roh-Mu yang kudus, di dalam otoritas Allah, membawa kami melewati laut, lembah, badai, tofan kehidupan, sebab Kam kap Dibata si isembah kami. Tambahi gegeh kami, Tuhan, keriahen ukur kami tiap wari. Bage pe ertoto kami, Bapa, kerna perpulungen Tuhan kerina, i bas pergumulen-pergumulen jabu, i bas pergumulen ekonomi, i bas pergumulen anak, i bas pergumulen perkuliahen, i bas pergumulen mata kuliah, i bas pergumulen kuliah ras lanai kuliah, i bas pergumulen dana kuliah. Tuhan, ku bas tanNdu kami mindo gegeh, bukalah dalan. Bage pe ertoto kami kerna kekelengen kami pasca kehilangan, e me keluarga nande kami, Nande Roy Tarigan, Nora Emeritus. Tuhan, pegegehi ia ras isi jabu, anak-anak, kempu, kela, permain. Kam mereken kesehaten, gegeh si mbaru. Bage pe bas kinirsadan kami si keleng-kelengen, si kote megegeh perban teman pegegehisa. Bage pe ertoto kami kerna usaha mbaru keluarga-keluarga si membangun usaha mbaru i bas paksa si enggo lepas tanggal 30 nderbih, e me keluarga agi kami, Bapa Dara, Nande Dara, Kam masu-masu keluarga enda, bage pe Bapa Rando, Nande Rando, Kam masu-masu usaha si enggo ibahan RCL Yogyakarta. Tuhan, Kam masu-masu pe agi kami, Eva, Warmindo Princess, Kam masu-masu kerina usaha enda. Enggo turah melala usaha bas runggun enda. Enggo ijawabNdu toto kami tiap erpagi-pagi kerna pendahin. Enggo melala ingan, bage pe kede kopi, bage pe rumah makan, Kam masu-masu kerinana, Tuhan. Kam peturah ukur, kekelengen e simpar bas pusuh keluarga-keluarga enda, tetap ingetna Kam i bas ia rusaha. Bage pe ertoto ka kami man kekelengen kami si berulang tahun. Kam masu-masu, Tuhan, i bas ia tambah umur, tambah sehat, tambah kiniteken. Bage pe teman, keluarga, anak-anak, ntah lenga banci reh ku gereja, i bas kerina kegiaten-kegiatenna, tetap kami sikeleng-kelengen, tetap kami siah-iahen, gelah kami ikut ku gereja enda megiken Kata Dibata, ikut i bas pelayanen, kerina si melayani turah ukur keriahen tiap wari. Bage pe kerna kegiaten pelayanen, baik ibadah Minggu, PA, Moria Mamre, Permata, anak sekolah Minggu, ibadahna kerina Kam masu-masu. I bas semester 2 kari, maka kerina kami sada kula i bas Kristus, sada kesah i bas Kata Dibata Kesah Si Badia, sebab bas Kristus me kami ringan kerina. Kam kap mpersada kami, Kam kap Dibata kami, e maka ibegi kami kataNdu. Padauh kerina kuasa-kuasa kegelapen, setan iblis si mperporak-porandaken kinirsadan. Turahlah kinirsadan, mpersadaken kami i bas gelar Yesus. Enda toto kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, bengket kita ku bas tekad ras pengutusen. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kam enggo irakut jadi sada kula i bas Kristus, dingen enggo ipersingeti pe kerna pendilo gelah nggeluh i bas kedamen. Dibata radu ras kerina tinepana, e maka bengketilah kegeluhenndu. Nggeluhlah i bas kinirsadan, labo perpecahen. Peturahlah kedamen, labo perjengilen. Janah kelengilah kerina tinepa tanda bukti keleng atendu kempak Dibata. Kam e me tanda kerehen Kristus, si mabai kegeluhen reh ulina. Alu bage, arah kegeluhenndu kerina tinepa nggejapken kedamen, reh si rehna idur Dibata nari. Terpuji gelar Tuhan, gelah reh gegehna kita ngelakoken sura-sura Tuhan. Sipuji Ia i bas Kitab Ende-enden 183, bait 1 seh 3, kekeken ngikut Yesus. Terpujilah gelar Tuhan, malem ateta, sebab kita ringan i bas Tuhan, bage pe Tuhan leben enggo babai kita i bas Ia. Mari, guna sensempurnaken kerna totonta kerina pujinta, mari ertoto kita i bas pertoton Bapa Kami si belasken. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dursilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Babalah pusuhndu ngadap kempak Tuhan, janah alokenlah pasu-pasuNa. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Bujur ninta man Tuhan Dibata, ibadahta liturgi bulan Oikumene ras perayaan HUT PGI ke-76-ken, alu make tata ibadah Gereja Masehi Injili di Timur erdalan alu mehuli, e maka genduari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng bodong. Selamat hari Minggu man banta kerina. E maka mari kita sisalam-salaman kerina. E maka selanjutna kita memasuki dua acara selanjutna. Si pertama e maka si berulang tahun, bage pe perkenalan man kekelengen kami si pertama kali beribadah ku GBKP Yogyakarta. E maka man kekelengen kami si berulang tahun i bas tanggal 25 seh 31 Mei, alu mehamat ipindo kami gelah kam tedis bas inganndu, e maka radu ras kita rende happy birthday. Di sini di dalam Momo, Mami Nande Rio Surbakti, ya, ulang tahun ya, Mami. Ya, kita bernyanyi bersama-sama, Dek. Mari tim MMS kita nyanyikan satu lagu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya serta mulia, serta mulia, serta mulia. Ya, bujur. Selamat ulang tahun untuk orang tua kami dan juga adik kami tadi. Sehat selalu, panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Dan acara yang selanjutnya kami mengundang untuk saudara-saudari yang baru pertama kali beribadah di GBKP Yogyakarta. Mari banci kam maju ke lebe enda. Mari kita lihat kanan dan kiri, apakah ada yang baru? Ada. Diaken. Oke, kalau nggak ada, cukup untuk hari ini. Sampai ketemu di minggu depan dan selamat mengikuti rangkaian acara PJJ. Dan hari ini ada PA Moria dan PA Mamre, dan juga kita dukung hari ini ada persidangan BPMR, rapat BPMR, agar berjalan semuanya dengan baik. Termulia nama Tuhan di GBKP Yogyakarta. Bujur, shalom. Musik. Tuhan teman si tuhu-tuhu, lias atendu jadi temanku. Teguhndu aku, ku rasa rindu, oh Yesus, Kam terang i bas geluhku. La padiandu aku lawang si sada, ku nembarak bebanku. Cik, cik. Baru saja. Puji sembahku bandu. Oga sabari peketi, lamin pusuhku segedang baru. Lalalah lepak perdalanku, sebab Tuhan negutanku metegu. Pegegehi Tuhan kinitekenku, gelah la aku bote. Aku bandu. Oh, oh. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah serasa lalap, serasa lalap. Dalam Yesus Kristus Bapa nami, si mereken kami kemalem ate. Erbaras Kam Tuhan harapanku la pernah bene. Kupuji gelarNdu, o Tuhan, i bas kerina dampar kegeluhenku. Erkuasalah serasa lalap, serasa lalap. Kam Yesus Kristus maba dame, si mereken kami kemalen ate. Erbaras Kam Tuhan harapanku la pernah bene. Erbaras Kam Tuhan harapanku la pernah bene. Erbaras Kam Tuhan harapanku la pernah bene. Ya, momo kitik-kitik, temukan kunci. Di dalam toilet. Yang merasa kehilangan kunci motor, ada mainan kuda, kunci kos.